Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Улос кивалтэт элькунлэсь мер но экономика удысъёсын азинсконэзъя 2014-тӥ — 2016-тӥ аръёслы прогнозэз умоен лыдъяз. Ужкагаз эскерыны но юнматыны Кун Кенеше эстэмын. Прогнозлэн кык пӧртэм ӵектосъёсыз дасямын. Нырысетӥезъя, чурыт бюджет политика быдэсъяськем но азинсконлы коньдэтысь ӧжытгес уксё висъям улсын предприятиос но огазеяськонъёс инвестици ужзэс уз кужмоятэ. Озьы арлы быдэ улослэн ВВП-ез 1,4 — 1,6 процентлы будоз. Кыкетӥез ӵектос кылдытэмын инвестициосъя политикалэн паськытатэмезлы оскыса. Соя чаклаське шаерамы технологиосъя выльдӥськон азьланьтӥськоз шуыса. Бюджет политика озьы ик чурыт луоз. Отысь коньдонэз уже кутонлэн пайдалыкез будоз, ваньбур поттон удыслы кун ласянь юрттэт сётӥськоз. Таӵе учыре ВВП арлы быдэ 2 процентлы будоз. 2016-тӥ арын валовой продуктлэн быдӟалаез 480 миллиард манетэз ортчыны быгатоз. Вормонъёсын пумитазы ӧнер нуналзэс Пичи Пурга ёросысь Уромское возёсын тыршисьёс. Куазь кӧско но возиськиз, котькуд гектарысь шорлыдын 15 центнерен ю-тысь кутсазы. Кукурузазы но вӧл-вӧл ӝутскиз. Нош кушманзылэн удалтэмез ваньзэ паймытэ. Гектарысьтыз 600 центнере люкаськиз. Бадӟым кушманъёслэсь эктэлазэс мертаз Юргис Алексеев. Уромское возёсын кушманзы 10 гектар вылэ киземын. Сое будэтон борды выльысь басьтӥськизы кылем арын гинэ. Со дырозь уром котырысь бусыосын та культура кемалась ӧй вал ни. Кыкетӥ араз ик кушман удалтэменыз паймытӥз. Соин ик утялтон но ӝутскем мылкыдын мынэ. Урожай ведь шумпоттытэ, урожай шоры учкыса, это, ужам потэ, мылкыд вань. Семён Филиппов вань улонзэ татысь гурт возёсын ужаз, пенсие потыса но отын ик тырше. Ноку но, пе, таӵе удалтэм кушманэз ӧй адӟылы на вал. Таӵе луэмез ӧй вал, та быдӟа на, таиз, на туэ чебер тани кушманзы. Музъем шуэ умой, кыйдамын, удобрение чуремын. Соин удобрениен кизё ук. Бусыын сюез зэм но синмаськымон, сьӧд-сьӧд. Таӵе музъемез огъем кидыс бусьтыр емышеныз шумпоттэ. Тани таӵеесь кушманъёс будэмын Уромское возёсын. Та кушманлэн секталаез 10 килограммлэсь ятыргес. Ӧнерчиос верамъя, чапак сомында кулэ одӥг скалэз уй-нуналаз сюдонлы. Но сюйлэн ӟечлыкез вылэ гинэ аналскыса трос ваньбур уд басьты. Кушманлэн удалтэмез со Уромское возёсысь ӧнерчиослэн ужзэс выламзылэн, тыршемзылэн емышез. Тол вылтӥ учкылыса, чисто технологиязэ мар, кызьы мар карыны, уже технологиязэ учким, марым, чисто туэ тӥни кизим, кушман потӥз, нормально. Котькуд культураез будэтонлэн аслаз технологиез, табере будэтэм ваньбурлэн мындалаез синъёсты шумпоттэ. Усьям ми сое прямо сыӵе шедьтӥм моментсэ, что со комок но ӧз луы милям. Комок эське луыса, со кидысэз ведь соин векчи, со пырыны уг ни быгаты ни. То вылэ кылёз, то наоборот пушказ. Сэре ещё тӥни собере ми карим, кык полэс ми культивация лэсьтӥм. Со тоже кык пол ми сое карим, со тоже повлияло на. И тоже умой милям, это, сеялкамы вань. Сеялка точной нормы высева. Отчы пуктӥськом и удобрениез но. Тани ми удобрение усьтӥм 1 центнер аммиачной селитра и одӥг сложной. Уромской гурт предприятиын кушманзылы инты тырмымтэен гараже интыяло. Сое пумен фермае скалъёслы сюдыны нуллозы. Озьы музъем бордын ужасьёслэн вормонзы пудо вордон удысын ваньбур поттон вылын но шӧдӥськыны кутскоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кӧс куазен сэрен ыштонъёс адӟем гурт возёсъёс юрттэт басьтозы. Удмуртилы федерал бюджетысь со понна кредит висъяськоз. Юос удалтымтэен возёсъёсын фуражлы кулэяськон лэчыт сылэ. Федерациысь вуэм коньдон счётын та ужпумез сэрттыны-пертчыны луысал, шуо ӧнерчиос. Туэ шаерамы 300 сюрс тонна гинэ ю-тысь кутсамын. Кылем арен ӵошатыса, со кык поллы тросгес. Пудолы силос, сенаж но кӧс турын тырмыт дасямын ке, фураж ласянь шуг-секытъёс кылдыны быгатозы. Элькун кивалтӥсьёс верамъя, федерациысь вуэм уксё со ватсаса юрттэт. Элькун бюджетын агропром мугетлы чаклам коньдон кулэстэмын уз луы. Софинансирование амалэн улонэ пыӵась программаосъя висъяськись коньдон йылыны но быгатоз. Туннэ Ярын шаертодонъя элькун конференция ортчоз. Со сӥземын Михаил Федотовлэн вордскем дырысеныз 55 ар тырмонлы. Ужрадэ пыриськозы тодосчиос, шаерчиос, культура юртъёсын ужасьёс, дышетӥсьёс, студентъёс но дышетскисьёс. Докладъёсты лыдӟисьёс Михаил Федотовлэсь творчествозэ но бесерман культуралэсь аспӧртэмлыксэ усьтыны кулэ. Михаил Федотов бесерман калыклэн нырысетӥ кылбурчиез, Удмуртилэн уйпалаз улӥсь калыклэн кылдэмзы сярысь статьяослэн авторзы. Солэн улонэз вакчи ке но, яркыт вал. Кылбуръёсаз со ас вордӥськем интыоссэ, атай юртсэ данъяз. Тросэз кылбуръёсызъя кырӟанъёс гожтэмын. Шаерысьтымы устолыко нылпиос удмурт кивалтэтлэсь стипендиоссэ басьтозы. Корепанов-Камский нимо но «Наследники» премиосты сётъян сӥё-дано ужрад ортчоз туннэ Удмурт йӧскалык театрын. Элькун кивалтэтлэн данъетъёсыныз пусъемын луозы элькунысь искусствоосъя школаосын дышетскисьёс но крезьгуро колледжысь студентъёс, калык куспо, Россия но элькун конкурсъёсын вормисьёс. Нылпи кырӟанъя «Камали» студия выль ужан арзэ кастинг бордысен кутскиз. Пӧртэм каръёсысь но ёросъёсысь пиналъёс кырӟаны быгатэм-зэс эскеризы. Кин вань куронъёслы тупаз, со ар ӵоже «Камали» студиын крезьгур удысъя тодон-валан басьтоз. Бӧрысь вамыш — бадӟым сцена вылэ. «Камали» студия кыкетӥ арзэ ини кырӟась пиналъёсты быръе. Кастинге вуо чебер куараё нылпиос. Но со сяна кулэ на быгатыны астэ возьматыны. Тросэз возьдасько. Трос ужано луоз, шуо студиысь дышетӥсьёс. Бадӟым сцена угось йынооссэ но шаплыоссэ гинэ яратэ. Тросэз пиналъёс дасяськемын ни, мылкыдзы но бадӟым. Конечно, малпасько, потоз куке но. Ну, солэн аслаз потэ, аслаз желаниез. Кырӟамез потэ. Котькуд ӵукнаез ми кырӟанэн кутскиськом. Лыктэмез аслаз потӥз. Пиналлэсь кырӟамзэ сяна эскеро на крезьгурез кылэмзэ, шӧдэ-а нылпи кырӟанлэсь ӝоглыксэ. Молодец. Та вакыт кастинг азьланьтӥське на, куд-ог пиналъёс висеменызы вуыны ӧз быгатэ. Вуоно арняе ини дышетсконъёс кутскозы. Нырысетӥзэ пичильтык концерт Выль арлы дасялозы. Вуоно арне заниматьскыны кутским ни ке. Вот, адӟом, пиналъёс кыӵе гужем бӧрсьы вуизы. Может, кылъёссэс уг тодо ни, учконо соосты, ваньмыныз вераськоно. Ну, мон малпасько, тани кылем арын ми Выль ар концертъёсын кырӟам ни вал пиналъёсын. Мон малпасько, туэ но озьы ик луоз. «Камали» студия ужам арлы йылпумъянъёс тулыс бадӟым концертэн лэсьтэ. Тужгес но усто кырӟанъёсын диск поттозы. Кылем ар ӵоже дышетскем пиналъёсты ке чаклано, котькудзылэн видеоклипсы вань, кырӟанъёссы «Мынам Удмуртие» радиоын кылзӥсьёслэн куремзыя нуналлы быдэ чузъясько. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.